Abantu abange nigo banchete gukora emirimo eri basomerete korende Daniel Nyakundi nigo abegete kando chi degree chiaye na gochora gukora emirimo eri enkoro yaye yanchete eri niga konia Mauga asa abantu imeyo mochi obosongo somerete umurimo kuruka fisheries and aquatic science mbate degree nande ni somerete umurimo bokurundi chindege ono ina mwetu kora mangana ya Mauga ekerna igete kanyoranga asumu chitu bosongo ba dukateyo ekonia Mauga like on 24/7 basis orache insachinde chionsi onyora Mauga yare fresh ono nkamwa nchake konia Mauga yaiga ndore naki ebiasere bigokora niga bwata Mauga ao arabe kunyangi ende yonsi nonya na matanga nigo agoya nyonyorokereria mache eria Mauga yuta susana gositasareka ekerabeire goetania amatukabere abateja bana bange na abateja bechinyangi chi office mbaro banchite Mauga yaiga mbaro banchite kubeka Mauga nyomba alafu amatanga unirinkorosineri amatanga alafu nabande balinkoroseri Mauga bairira abantu banchite egente keguru kunge floral form igaiga nogo chigwa tunga Mauga lakini bono egente kegasiaye no kunywa mache kunywa mache kya twara mache imeiga walio gutongeri ugaiga dianya kunywa mache kurwa sekere yogeri moni gori komoira chidagika 10 chioka korosia bona Mauga yaiga usiengima tayo actually side ya Lower Nyanza Mauga ya tayo Mauga yaiga sago simekwarange Pinel Doret alafu na Guchimolo Nakuru Naivasha na yano simekware Nairobi egasi yankonyire kegetambe because akabasango nyora kuruga iga at least namugonyara go support the family nimboto mongina nakamona kamo ono at least nabogonyara go akana bills kyane na ko ensure kirigento kagenda at least no konyora kabasikasini ko go save egere kokore binto bi vere bitatu Mauga niga komenta maridadi asomo yegonde bwensi erebu yako yanyora karama ya atarasusana osatarauma Ruth Aluda ya Tembe TV.